À 2 heures, j'entendis le léger sifflement de Cyril et descendis sur la plage. Il me fit aussitôt monter sur le bateau et prit la direction du large. La mer était vide. Personne ne songeait à sortir par un soleil semblable. Une fois au large, il abaissa la voile et se tourna vers moi. Nous n'avions presque rien dit. « Ce matin, commença-t-il. « Tais-toi, dis-je. Oh, tais-toi !» Il me renversa doucement sur la bâche. Nous étions inondés, glissants de sueur, maladroits et pressés. Le bateau se balançait sous nous régulièrement. Je regardais le soleil juste au-dessus de moi, et soudain, le chuchotement impérieux et tendre de Cyril. Le soleil se décrochait, éclatait, tombait sur moi. Où étais-je? Au fond de la mer? Au fond du temps? Au fond du plaisir? J'appelais Cyril à voix haute. Il ne me répondait pas. Il n'avait pas besoin de me répondre. La fraîcheur de l'eau salée ensuite. Nous rions ensemble, éblouis, paresseux, reconnaissants. Nous avions le soleil et la mer, le rire et l'amour. Les retrouverions-nous jamais comme cet été-là, avec cet éclat, cette intensité que leur donnait la peur et les autres remords? J'éprouvais, en dehors du plaisir physique et très réel que me procurait l'amour, une sorte de plaisir intellectuel à y penser. Les mots « faire l'amour » ont une séduction à eux, très verbale, en les séparant de leur sens. Ce terme de « faire », matériel et positif, uni à cette abstraction poétique du mot « amour », m'enchantait. J'en avais parlé avant sans la moindre pudeur, sans la moindre gêne et sans en remarquer la saveur. Je me sentais à présent devenir pudique. Je baissais les yeux quand mon père regardait Anne un peu fixement, quand elle riait de ce nouveau petit rire bas, indécent, qui nous faisait pâlir, mon père et moi, et regardait par la fenêtre. Eussions-nous dit à Anne que son rire était tel qu'elle ne nous eût pas cru. Elle ne se comportait pas en maîtresse avec mon père, mais en amie, en tendre amie. Mais la nuit, sans doute. Je m'interdisais de semblables pensées. Je détestais les idées troubles.